Lagi 6 bulan ayah balik dulu. Ya. Mbak harus janji dengan aku. Asok balik kamu sukses, Mbak, eh. Iya. Ayah janji. Ayah janji, kagi ayah balik mau duit. Pacak nyukseskan anak, pacak nyekolahkan anak. Oh, dah pening aku ado laki dek kau. Mak, anu, Mak, tegur dia, Mak. Iya. Lagi tegur dia. Ado duit masuk. Iya, Mak. Ah, iya, iya. Makonyo anakku, eh. Jangan kebayo lemak anak wong kene. Kau tu nah, nah, nasi. Ah, habis. Ya, aku tak terti omongannya ngapo kau cicau ni. Ya sudah, kita ngarikan coba. Barangkali dia ada lokak. Lokak apa bae? Runi, aku sudah rayoi kesedih ni, Runi, kau. Kau sedih ngapa, Cak? Cuma aku tak acak lagi nolong kau nangis. Runi, aku sedih tu tulek, ebakku nak pergi ke mano, tak tahu ke mano. Ebakmu pergi kalu nak nyari duit, Ica. Runi, belok aku, Runi. Kak, aku raso ricoh, Kak, kamu nak pergi ko, Kak. Bak mano kami ko nak makan? Bak mano budak iko nak sekolah, nak belanjo? Apolagi ado umak di rumah iko. Bak mano jadinyo? Ya, sambil bepikir bae itulah, Dek, ya, Ge. Aku mencari utangan dulu. Dah, sekironyo aku di sano kagi secepatnyo lah pacak kakak kirimi kagi. Ya, bepikir-pikir dulu, mencari utang dulu kita. Duh, Kak, nak berutang-berutang di siapo? Kalu lah leman lah orang itu berutang di kito iko. Pokoknyo kamu baik ke bae, eh. Kalu kamu lah oleh duit, cepat-cepat kirimi lewat pos bae. Kamu tahu lah kan umak kamu itu selalu galak nak ke rumah kito. Kagi apan dio ke rumah bececo tak naruh makanan. Ya? Iya. Ya, Dek, kagi mak mano umak jugo masih di siko, aku jugo jeri jugo bepikir. Cuma men tak nekat bae iko, aku raso saro jugo kito nak maju. Ya. Kamu tu baik itulah, eh, pecaknyo menantu kito. Cak tak keno orang nak pergi tulah. Kamu beduo kan aku minta doanyo agar menantuku tu dapat duit banyak, baik itu. Iyo ni, men pacak jangan pecak kau tu, urung tulah tu. Iyo, Mak, eh. Bak mano jadi, Mak, eh, mun Kak Ari tu pergi? Pacak sepi kampung kito, Mak, tak naruh jantan, Mak, eh. Itulah ni kau tu, pecak takut nian kau, kau tak naruh jantan. Tidak tu belaki lah kau, jadi ado jantan. Lah, Roh, samo-samo tak belaki ke, jangan galak ngalahke urang. Iyo, Mak Roy ko, pacak ngajar urang belaki. Kamu bae belaki. Baru kami nyosol. Lis, laki Rani ari tu nak pergi ke mano, Mak, pecak bepuntal-puntalan itu? Nah, Mak, kamu tu haram mentau laki urang nak keluar itu. Tak madak ni, Lis, kau ko. Ari beseluar tu nak kau intip. Oi, Mak, oh, Mak, bukan. Keluar. Bak, bebenaran, Bak. Kito iko dari dusun, nak pindah ke dusun. Kapan kito melihat kotanyo? Oi, anakku bujang jebot, kito ni bukan urang bado, urang tak naruh. Tempat bae belum tahu, untung di siko ni ado kanco bak. Iyo, Bak, aku tahu kamu tu cuma ado kanco sekok di dunia ini. Tapi pikir, Bak, mano kito tinggal di kebun, Bak, ya? Itulah anak bujangku, jiku kau tu. Ah, itulah galak bapak emosi. Itulah kau tu banyak-banyak bersyukur. Ya sudah, kito ngarikan coba. Barangkali dia ado lokak. Lokak apo bae? Nah, kamu penduduk Debah Olak, jadi aku nak pamitan dulu. Aku nak mencari bini. Hah? Bebini? Mencari gawe maksudnyo. Oi, Kak, kamu iko belum lah pergi. Pikiran kamu lah jahat dengan kami ko. Nyari duit, jangan nak nyari bini. Dengar kau? Yo, iyo, Lek. Salah bae aku tu. Hei, kamu-kamu tu, eh, tak usah nak dengar gino. Menantuku tu, dio tu biaso bae galak belagak. Tak ado jualan nian. Iyo, Kak Arik. Tak usah nak nyari bini gino. Kalu nak nyari bini, yang parak iko bae. Oh iyo, Lis, kau tak jadi ngomong bak itu, Lis, bedoso. Tapi iyo, eh, ado duo siko ni. Tinggal milih bae, Kak Arik. Kamu, eh, tak usah lagi nak nyari balak, eh. Aku iko lah pening, lakiku kena pegi. Muko kamu iko pecak kekanjian orang duo iko. Oi, Mak, urang tu belagak bae, aku tak ndak jugo adek Runi. Oi, Ica, bunyi aku galak jadi ayukmu, cuma, eh. Iyo, Nak, eh. Sudah, Cung, yang bae itu tak usah nak dipanjang-panjangka. Aku tak pulo suko radi jugo bebesan dengan Ro kene. Nah, kau nak nyali barak nian. Kau ke makan tidur rumah aku tu lah. Nah, Mak Nur, kamu nak ngoceh apo pulo? Ore ni aku tak tahu dia apo-apo, kau suruh beli gulo ko. Duh, payo bini ku, kelap gini kau di situ. Payo naik lagi siko, kagek aku ko nak pegi pulo, kau rindu kagek. Ayo, Kak, tolong, Kak, naik ke atas, Kak. Naik, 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 naik. Semangat, semangat. Semangat, Kak. Nah, itu, Jang. Pecaknyo kanco Bak tu, Jang, nah. Itu, nah. Ngapo betino galo itu, Bak? Tak ado jantan apo? Ah, itu rasonyo jantan di situ. Lah, ke mano, Bak? Itu kan caknyo joran ekor tu. Sabar, Bak. Ayo, buka apa, Bak? Nah, ado itu, Cak. Kanco kakak. Iyo, Nak, eh. Noh, dedet itu, Cak, eh. Tahu aku, Kak. Oh, kancoku. Oh, Jok. Oh, Jok. Datang kapan kau, Jok? Baru, Jok. Oh, sudah. Duduk siko, betul, Jok. Eh, duduk siko. Baik, Jok. Aku dak tebayar lagi sewa rumah. Mak mano kiro-kiro kalu ado di siko kontrakan? Loh, Jok. Maaf bae, Jok, dengan kau, Jok. Aku no sehari kau tu lah gopo gerapan no. Iko lah nak pegi kau tu ceritonyo tu. Kagi bae ko, kau ngomong ke dengan warga Debah Hola. Kagi aku pegi, dah pacak lah kau diskusi dengan rombongan emak-emaknyo tu. Eh, baik itulah kagi kiro-kiro. Bak, ingat, Bak, eh. Kito ni nak nyari rumah, bukan nak nyari betino. Awas bae aku dapat umak baru. Tenang bae, Bujang Libot. Bapakmu tak ado tegoda dengan urang-urang itu. Dah, baik itu adek kau tu, aku bak raso lah gopo iko. Tongkang lah nunggu, ye. Kagi kau ngomong lah dengan umak-umak tu. Ye, Jang. Aku nak permisi dulu. Hati-hati, Kak, eh. Nah, lebih baik, eh. Mak, permisi, eh. Ini. Kabar-kabar kagek, Kak, eh, mau sampai. Yo, Mak, permisi, eh. Banyak mau duit, Kak, eh, Kak, eh. Yo. Dah, dah, eh, aku pergi. Mak, Bak Asa pergi, dio lamo balek. Iyo, Duk, lamo, Duk. Sabar-sabar bae, Duk, ye. Kagi Bak banyak mau duit. Bak! Mak, lakiku pergi, Mak. Aku raso sedih, Mak. Susah, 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 Mak. Lakiku! Bak, jangan tinggalkan aku, Bak! Kak, tunggu, Kak! Kagi pergi, Kak! Sabar ae, ayah tegal, 6 bulan cuma pergi. Kagek ayah balik dulu 6 bulan. Ica baik-baik. Tulung ni umakmu, eh. Ye, apo gawe umakmu tulungi, ye. Bak mano ya? Lagi aku rindu dengan kamu makan di situ, nak makan kami ini. Sudah, Nak. Sabar-sabar bae, Nak, ya. Saya mau balik, Nak. Jadi, ayah 6 bulan di situ. Lagi 6 bulan ayah balik dulu. Ya. Bak harus janji dengan aku. Asal balik kamu sukses, Bak, eh. Ayah janji. Ayah janji, kagi ayah balik mau duit. Pacak nyukseskan anak, pacak nyekolahkan anak. Ya? Janji ya. Bak itu nian kamu tu, menantu kau iko caknyo tak keno urung nak pergi tu lah. Kan kamu. Ado duo di siko ni. Samo malu kamu tu, samo iyo, Ti, ya. Buat boyak. Oke, tahan. Satu, dua, tiga. Oh, iyo, Lis, kau ko galak nian. Cut ulang. Bak mano? Bak mano? Aku tak tahu kok, mana. Mak Reni ke Mak Reni? Duh, Reni, aku ke tak tahu apo-apo. Kau suruh beli. Kami, eh? Ni, kau nak nyari balak tu. Satu, dua, tiga. Aku? Iya. Sudah, Cung, nyoba itu tak perlu nak dipanjang-panjang kah? Aku jugo tak suka Radi bebesan dengan Roy ko. Ni kau wak nak mencari balak nian. Makan hidup rumah tu. Ah, sabaran. Kalau itu, Pak, taruh jantan apa, Pak? Wih, motor dapat. Jaga apa, tak? Iya. Harus dibedahi dikit lagi minggu depan. Ya. Iya, bukan. Ada mengkilat nian masih pada dek. Mengkilat, ya sudah, kaki nak. Ada mengkilat nian. Oke, tahan, satu, dua, tahan. Tiga. Tenang bae, bukan jempol. Kok dikit.